Malawi Brief. Lero kukafukufuku wa ngozi ya ndege kwavuta kwambiri pamene a Moses Ntakomwa omwenso ali anzawo a malemu Dr. Saulos Chilima abwera ndi nkhani ya chilendo. Nkhani yawo ndiyo kuti ndege imene inasowa pa 10 kulankhula kwa iwowo akuti ali ndi umboni okuti ndegeyo inapezeka tsiku lomwelo osati ngati mawa lake pamene panali pa 11 ngati mmene dziko lakhala likudziwira. Izi zabweretsa mafunso ochuluka kuchokera mamembala a mu komiti imeneyi ndiye tamveserani mmene zilili. Nkayango image mukayambira pati, why don't we sit here and tizithandizana kupanga coordinate zina ndi zina. So I was saying that now there is this information as much as but still it was haunting me. So what I did, because now all these people were adamant and they were ready to leave, I remember I took Mr. Kwesi on the side. Yada, Chief, the reason why inendo banga hold gudi and musanyamuge is because of this that I had. And the information was just so detailed. But I'm surprised with how can the president not know or I don't want to use the word lie. Not know or not say it that it has been found, So he said, really? I said, yeah. So he helped me to convince Honorable Njawa, as much as he didn't have the information, but he joined us to try to convince the rest of the group kuda sanyamuke. Tukumbia naza karabasi kudi ai at first najo sa office kuja kupita kumusi pena baga madi there was an eatery. So to there, 10 tikaje breakfast. All that I was doing is just to slow them down. So tili kumeye kuja then Honorable Kariada nane na makumbugira mawaneda iyai inengati somufuna kupita inenendo unyamuka ukayangana mfumu yatu. So another nina kuti I think she had a problem ditaya ya gamodi yao. They also another panga follow Honorable Kariada da okay, tieni tingo pita. So Honorable Kariada Tanzania kuti ndupita kaipa city center ndikonzese tayala. Then ndikamajoko meneko tikumane pa filling station yapa anatipatikaya paita 30 something like that. Bas aukonzeke adangolowa ngamoto kuti azinyamuka. I remember Mr. Susana zapita pakona hapo ananguyangana kukoma la perimeter wall ndundidana anazangu ndipasa phone. Now denga phone ija, that's when I saw the pictures of the plane. Zikomo kwambiri pomaliza chair ndi mfunse kunena kuti muganiza kuti mwina information imene ndimene mwina yakhala kupangitsa anthu ambiri kumanena kuti ali ndi mafunso pa ngozi imeneyi makamaka anthu amene mwina anamvako information imene kapena mwina zikhoza kukhala zina zothandizira maganizidwe awo. Honorable Chair, honestly, I don't know how many people had this information, and I don't think I would really be able to think on their behalf. Chair, thank you very much. That's all from me. Zikomo kwambiri Chair. Pepani kwambiri Ntakomwa chifukwa choluza nzanu kwambiri amene munamudziwa kalekale nonse muli ana. Ndimafuna choyamba Chair ndipemphe kuti amene Major General retired mwina ti abwere kuti tidzafunsenso mafunso. Koma Ntakomwa ineyo ndimafuna ndidziwe kuti dziko lino lakhala 2 years mpaka kuyambaso commission iyi chifukwa chonena kuti pamakhala information yokhala ngati kuti
ngozi iyi ili ndi mafunso ambiri. Ndiyeno mwina ndifunsekaye choyambirira kuti kodi munawerengako BFU report kapena Commission of Inquiry reports? Honorable Chair, ine zonse sinawerengera. Chabwino. Ndiyeno ndikufuna ndifunse kuti nthawi yonseyi tonsefe takhala tikudziwa kunena kuti chifukwa choti zimene tinauzidwa kuti ngozi iyi discovery inachitika pa 11, ndipo wina aliyense mpaka mmawa uno timadziwa kunena kuti discovery inachitika pa 11. Nchifukwa chani inuyo simunabweretse information yofunikira ngati iyi kwambiri yoti inakatha kuti masula mwina mbuyo monsemu mpaka kufikira tsiku la lero? Chifukwa chani munaganizira onena kuti mungochisungabe mumtima mwanu? Honorable Chair, sindozowa kuti mafuna di information ikandipirisa kuti. Chair, Malawi yakhala ili pa crossroads, ndipo information iyi ndikudabwa kuti ngakhale anjawala ali apawa amene akhala pa TV mwinanso kukhalanso pa ujeni nkumafunsa mafunso ambiri kuti kodi zinachitika chifukwa chani sanauzidwe. Chifukwa adakauzidwa kunena kuti so pali information iyi imayenera ituluke kwa Malawi onse. Ineyo ndikuiona onena kuti ndi information yofunikira kwambiri imene mayenera ndi tumuti gawire. Point of order, Chair. What's going on, of order? Maybe because he mentioned my name, I wanted to respond. If it's allowed. You can respond after he has finished. Chair, ndi malankhula izi chifukwa choti nawonso ananena kuti adakumana nawo adali limodzi, ndiponso anafunsa kuti tidali limodzi nthawi imene ija bwanji simudanene. Nchifukwa yekenso natural dzina, it was really in good faith, koma mwina apanga respond poti akufuna upanga respond. Pepana ndakoma khangati ndimanena kuti Malawi muno kapena mwina ndifunse kuti mwakhala muli around 2 years yonseyi ku Malawi kuno kapena mwina you traveled munachokapo? The Honorable Chair, I've been around. Ndifa yake ndimanena kuti information ngati iyi ndiyofunikira kwambiri, ndipo tikuthokozeni kuti mwatiuza lerolo. Ndikunene kuchokera pansi pa mtima kuti zikomo kwambiri chifukwa chopanga share information iyi. Koma ndikudabwa kwambiri kunena kuti tidzafunsanso akhwesi nsusa chifukwa chani adasunga, chifukwa iwonso ndikuti sadanene. Kwachitika ma Commission of Inquiry kufunsa anthu kuti abwere Amalawi amene akudziwa information ina iliyonse abwere, and information ndi very critical information yonena kuti timayenera kudziwa, koma mwina tidzafunsa iwo kuti chifukwa chani. Sindikufuna ndifunsenso kachiwiri kuti chifukwa chani simunanene, koma it's a concern chifukwa chonena kuti dziko la Malawi lapanga hang on these things, and information ena kabwera mofulumira idakatithandizira kwambiri ngati Malawi. Koma ndingonena kuti mwina tidzafunsanso Major General Sonti retired kuti adzatilongosolere. Chair, ndikukanika kufunsa bwinobwino, zikomo kwambiri. Mene mabwera kuti mwalandira masamoni mukuzapanga testify. Munazivisa Major General Sonti kuti mukubwera kuzapanga testify. Ndipo did you seek his permission kuti mukuza fotokoza nkhani imene iwo anakuza? Honorable Chair, yes, I did. When I was summoned,
I called him and I mentioned that I'll be under oath and I'll have to say the truth. To which, even before I finished, he said, he was your friend. If you want the truth, you have to say the truth. Yesterday, I got a call, Mazulo, kunduza kuti nthawi yanga yasintha, from 2 p.m. to 8:30. I called him last night at around 10 p.m. And I said, Chief, nthawi yanga yasintha, I'm going at 8:30. And we had a discussion, and he gave me his blessings. Kusonga iwo ali ready kubwera kuzapanga testify zimene iwo akudziwa osati zimene anakuza njabe komanso zina zimene iwo akuziwa ndi kumene anaimvera nkhaniyo. Honorable Chair, zimene sitinakambirane. Koma ali ready akubwera kuti azayikira umboni. Honorable Chair, imene sitinakambirane. Tathokoza kwambiri. Dedza Mayani. Okay, Mr. Njala, you probably want to clear. Yeah, Chair, sorry, ndimafuna ndingopanga clear. Mene anayikambira nkhani mene ndinafunsira funso ndinaona panasiyana pang'ono. Honorable Lilongwe Muda ananena kuti ndinafunsa kuti bwanji simunandiuze. That's not what I said. Ndinanena kuti nthawi imene ife tikupusha kuti tizipita tikayang'ane. Maoneka kuti mapanga down play uje my efforts athu kapena tinene kuti ife kuti munali ndi information imene funso langa linali lotero sindinanene kuti bwanji simunandiuze, so ndimangofuna tichite clear Chair pamene popo. Thank you. Mwina ndizovota kupanga ni cross examine Njala komano I'm sorry to a commission yana kuitanani kuti mukafotokoze mbali yanu kapena did you attempt kuti mukapereke report ku commission of inquiry? Honorable Chairperson, I'll be honest with you. Ineo, I never trusted the commission. Why am I saying that? Because I am very close to the family, late the Vice President. And I know, by the time they were instituting that commission, they had requested for at least 6 people on the committee, but they were giving only 1 seat. Just on that, Ndijinjodi Chimagaigisa kuti olotapita omego and afuna chilungamo kana safuna chilungamo. And ndisire Bomba. Okay, Dedza Mayani. Azikoma kwambiri Chair. No, keep your point of order. Yeah, but ndifuna ndipukuli pakali sequence yabwino bwino. Keep your point of order. Ndikupasani flow, but tibanga exhaust ka Dedza Mayani. I'll definitely come back to you. Azikoma kwambiri Chair kuti mwapereka mwayi kwa anthu akudedza Mayani kuti tifusepo mafunso. Choyamba bambo Ntakomwa pepani kwambiri chifukwa choluza mzanu komanso munthu amene analofunikira ndi miyoyo ina yambiri imene inatayika pa nthawi imeneyo. Choyamba ndimangofuna ndidziwe ubale wanu wa inu ndi Major General Nsonthi ndi ubale wotani? Major General Nsonthi retired. I think in Muntodi anthu ambiri Malawi munomo amaziwa pa zintchito zabwino zomwe anachita. I think anthu ambiri amaziwa chifukwa cha Operation Bwezani. So ndi munthu joti tisanakumane timangomuva, and he was someone I respected, and a lot of people respect him. Anatipeza ku Lilongo Golf Club mene amabwera kuchoka ku mission yawo ku US, ku embassy. And since then we have been very close, kusayira golf limozi, kujeza limozi, ku golfu ndi kunja komwe. So he's a very good friend. Okay,
ndibwerereso ndingofuna nditsimikize za ulendo wanu umene mumachoka kunja. Munanena kuti munayenera kufika pa 10 kapena pa 9. Mangofuna ndidziwe madeti amene mumafikira ku Malawi kuno. Mangofuna mutanditsimikizira. Honorable Chair, nafika pa 10. Okay. Ndiye ndinakumvetsetsani mmene mumafotokoza za nthawi imene munali ku area 30 pamene mumaperekeza matupi. Munatchula date. Mungayikumbukire date munatchula ija ndimafuna muibwereze. Honorable Chair, pamene magamba zoperekeza matupi a late Chimanene and late Kapeni sinatchule date. Ndinanena kuti kainali Tuesday or Wednesday. Fadi siku londe sikukumbukira date sinatchule yayi. Nungokumbukira kuti ujeni program inali yoti anyamuka 3 o'clock. Koma I think Tuesday or Wednesday. Yeah, munachula Tuesday. And then mangofuna kudziwa kuti tikayang'ana Tuesday chair mu 2024 Tuesday panali pa 11 ndiyeno kuperekeza matupi sikunali Tuesday pa 11 ndikuganiza Tuesday pa 11 ndi pamene officially kumalengezedwa kuti ndege yapezeka ndi tsiku lonse linakhala ndi zochitika za mtundu umenewo. Ndiye mwina mungakonze madetiwo. Yeah, I think Bendevo, you can see for yourself what this is going to take. Kuti matupi yapezeka tsiku lomwera kubanka. So yeah, I think that was just a mistake. Ndodi inali Wednesday. Okay. Ndimafuna ndidziwe kuti kukambirana kwanu ndi Major General Sonti kunali munjira yanji, mumalumikizana motani? Honorable Chair, as per my submission, I got a call. So ndodi panaiba phone. Foni imene munkagwisa ntchito ilipo be ndikunena zimenezo chifukwa ena at least amationetsa makologi ngati panali ma message zimenezo amatipangira submit. Muli nazo za mtundu umenewo kuti tingopanga verify masiku? Honorable Chair, phone imene I use nthawi imeneyo ndimene ndikuuza bempaka panopa. I tried to go kuti tione ma colleagues koma I think inachokapo ifacholandira mafoni ambiri, and I don't know if there's a way yoti pa phone ipo umatha kupita 2 years back kuti upeze maujeni ma colleague, but I'm sure we can always get them from Airtel. Koma yaujeni ya nthawiyo, because I think I mentioned nthawi and I think I was specific. I hope my memory is serving me right. Because the following day, I kept on looking at the time, the phone. So in Magumbira, it was 19 minutes past 8. Ndita soka gudi and we said for na obara liga. Koma I think mabanga fadi, I was referring to that call a lot. Mangofuna muitsimikizire committee kuti inali normal phone call or osati WhatsApp or njira ina? It was a straight call. Chair, ndi mangofuna kuti ndumboni atipasa ubwanawa. I think committee ino ili ndi mwayi oti titawafusa nzathu azofufuza kuti mwina tione titapeza umboni umene chifukwa ndingopeka chitsanzo cha Dr. Skwese mene anabwera kuno anayesetsa kutionetsa kuti timakambirana izi and anabweresa ma colleague ndi zina zotero malingana ndi mmene nkhaniyo inayendera. Komano nangofuna ndibwerere pa fundo yomwe ija kuti iwowa ananena ku committee ino kunena kuti amaganiza kuti mu statement yawo yoyamba ananena kuti Tuesday ndi limene amaperekeza matupi. Ndikungofuna kutanthauza kuti
matupiwo ngati amaperekezedwa sinene okhala Tuesday chifukwa Tuesday ndime matupi anafika kulilongwe kuno and anafikira kumochare and ndikamba zimene zifukwa chongonena kuti nanga si ni nyengo ndiyovuta nthawi zina mwina ka chronology of events mmene zinthu zimayendera nthawi zina munthu uthopezeka kuti ukuchula za pa 11 malomwa za pa 10 ndi zina zotero koma sindikuti wakulakwisa koma ndi zimene akudziwa koma nafunisisa kuti patakhala kuti zimene zozo zipezeke evidence ngati mwina mmene anthu ena anachitira komanso nditha kupempha kuti pamene anzathu akuchita zimene zozo pochita kafukufuku ameneyo amene adzikachita kafukufuku wa mtundu umenewo wa nthawiyo mwina mamembala awiri a komiti ino kapena atatu azakhale involved cholinga tikaone kuti akutenga zinthuzo mujanifu nthawi ino ndi ya technology sitikufuna kuti so zikamakachitika pazakhale kukayikirana kwina ndi zina za mtundu umenewo chair nangofuna zimenezo kuti chronology of events tinayenera kuti tipeze equally the how it was done but I concur with Lilongwe Mude kuti in the end poti Major General Nsonti retired alipo kunja kuno anafunika amenewo tidzalankhule nawo kuti iwonso adzatiuze kuti umboniwo iwo anaopeza kuti anthu akudetsa kumayani timile pomwepo zikomo chair. Tokoza kwambiri. Detsa Kasina, you have the point of order and maybe a follow-up question, then we'll go to Doa Kasangas. Zikomo kwambiri chair chifukwa cho lola ndimafuna ndiyambe ndikupepesa kwa Mr. Takomwa chifukwa cho taya nzanu amene sanali nza Vice President wa dziko lino amene sanali sonzawo wa anthu ambiri kuphatikiza po anthu akudetsa Kasina constituency ndi chifukwa chachi chair ndiyambe ndisanapange point of order kuti anthu akudetsa Kasina mama pano ndiwo kuondwa ndi umbono umene abweretsa anthu akomwa naluwa ndaloko mochedwa koma ndimaonera kuti atenga off kusenza alumbira kuti akambazo ndizoona ndiye poyamba chair asanafunse ma follow-up question ndimafuna I raise the point of order chifukwa chakuti amayankhula nkhani ya kuinquiry yakaleja kuti sana ikhulupirire anapempha kubanja anapempha ndo slot ya CKC koma napekedwa za munthu mmodzi ndiye saka adakhulupirira inquiry imeneyo ndiye anadzanena kuti ananditsemi amapitiriza ndana ndilekezere pamenepo. My point of order was kuti I wanted to ask through chair kuti akanapitiriza statement ichi ifana khala adisiya malire. That was my first point of order, chair. Honorable Chair, imatera ba andibo basi. Chabwino chair. Ted said when bobo bodadi umatera ba andibo. Kadi mazuri maybe sentence matera nindi mchijewa alo mchizungu sitera andi. Bwana Takomwa ndabwera nawo pa page yanu yo. I think this is the last page of your presentation. Ndimavetsera bwino lomwe ndachoka ku airport transport imene anakupatsani Miss Gloria Ntukule should be Ntukule Ntukule. Honorable Chair, I think there's General Naragwisa and I forgot to correct. Supposed to be Ntukule. Paten pamene but panali pa 10 June. Yes, 10 June. Transport imene anakupatsa kuchokera kuti Advance transport kuchoka ku residency kwa Madam Malawi Chilima ku area 43 kukandisiya kunyumba kwanga ku area 43. Chabwino. Ndinamvapo za misa kuti munachoka ku airport munapita ku misa. Ndimamva za mapemphero a misa. I was following you. Misa munakapanga nthaza? Honorable, I think in the similar because menda ikira umumu ndani yakuti from the airport I went straight to the residence and nditafika meko ndinapeza
Sorry, can you address through me? I think presentation yao pali page imene ikusowa. Yes. Omomo. Koma poyankhulo powerenga anawerenga zonse. So maybe can I ask a secretary just to fill in there's a last part 1 page. Imene ikubanga miss. Okay, but koma wa photos za masi ananena chili chose ananena. It's just the page here ikusowa. Okay? Yeah. Nathokoza kwambiri chair tudigira zimenezo. Munandira phone 19:08 kwa Major General Nsonti Junior retired. Imina makupepesani chifukwa chakuti ayanzanu. Chair ana nafusa kale nalemba poti mina tatigera screenshot kapena ecologio ndani node alibe. But the chair this committee has the powers kuti tikhoza kwalembera zatu mwina chimene tikanapempha poti phone ndiyo mweyo number ndiyo mweyo. Yes, honorable chair. So chair maybe kamajoka atigere phone number yawo ndi ya Major Nsonti so that we could write the service providers who that bangere share the call of that day. Mudankhona ndi Ansontiwa anakamba chili chonse kuti composition isi kamba chili chonse apa ndifa ndive kwa inuyo mwina anakamba chili chonse kuti musauza aliso tenga kuzaniwo. Honorable chair, sana nduze zimenezo. So it was just you deciding good information akuza na Nsontiyo sana di musaulule inali ya open ndi anango munanganiza ndi musaulule kwa aliyese basi mungo isunga information for 2 years. Honorable chair, the fact that mwina sina video gani ya police, that means that doesn't mean kudi sina uzaliyese. As I said, kudi mama wao ndina uzanzanga amsusa. Because I didn't want Kudi to cause panic. I didn't trust the information. In the 2 years, I've been discussing it with a lot of people. Made Makala, Takaruga Bandiato. Chair, the past 2 years, we discussing. Here is a nation at crossroads. Zigo, Sugomeno Ojali, yes, Sadagone, Sidukuzudu kwa jitikajani. Mwanandila phone 19:08 pateni. Munaka gona osauza ndi munthu modzi. You only decided kwa auza anzanu mwade ansusa kaendani the next day pa 11. Kuti munandila phone dzulo. Nzime muduza committee muna? That is true, Honorable Chair. Any reason? Chifukwa chimene munakazoti mwanda otenga simulafuna panga share ndali yese ansundi sana kuzi kuti musabise. You know, mnangazodi mubisende inuyo? Yes, nageza ndibisende 1. 2, as I've said, I did not believe, I did not trust the information because at that point, the president had not announced. Anani nagudi awiyanga nabe. Now, information ngadimene hii. Nduguimva gugu, uwa president agunena zina. Who would I believe? The president kabena muntu inango to get information. So I thought that maybe ndigauzantu I can cause panic. Ndigauze mwinaje bali avyo kuti Moses samania zagu dipenda adende deo zabiza balindi zaboza. So that's why I think I decided panic kuti ndizisungire kae mpaka morning pena zauza moto. Ndinakuva nimene amakufusana adedza mayani. How do you know kuti madziwa bwanji Major General Nsonti? And nazano bwanji ndi malongo sola bwino lomwe kuti aliyesa kwadzo nchada gwebuna operation bwezani zina zetolozo, meaning kuti munali ndi chikhulupiriro mwa iwo, you had trust in him. Koma on this particular information tsiku lokhali lapateni chikhulupiriro chinachoka mwa Nsonti, you thought kuti akuna mizani. Even in time nanena kuti I know him as someone aliyesa maziwa banapanga zinthu zambiri for dziko lino. I did not mention good I trusted him. At what point did you when the information you haunted you couldn't share with anybody, you thought you did not believe it? At what point you number information just thinking now you own number you. As I said, Honorable Chair, naza ikulubirira
titapita kukapanga send off the bodies of late Mr. Chimanen and Mr. Lucas Kapeni. As I said, chifanira topa kwambiri seni magona ndimatuluka kozi ndi masinza, so I decided kuti ndituluke ndikagone mugalimoto. Nditatuluka pa officers mese ya polisi nakuma ndi Mr. Limbikani Zifa Banda omwe anapanga apiye dzulo. So iwo amaoneka sotopa kwambiri ndimakumbukira and anani kuti zimene ndaona ine, so he started explaining his version of the story concurred ndiye ya Ansonti, and that is a point I said wow, so Ansonti amanduza zoona pa 10. This version ina ya yokuzandija vision munapanga mali kuti mukhulupiriro lidi yofanana. Yandegeyo ona kucheya amakufusana akudedza mayani sorry nkhani yokucheya. I will leave to the inquiry and the inquiry report, and in the page 62 I will spill over to page 63. Yes, I think in the page 63, 62, 63. Makaperekeza matupiwa mwenda tibwerezeso tsiku ja anakuza kuti Tuesday ndimene inapezeka pa 11 ndi munati yayi ndoti khali lachitatu pa 12 limene lili pa 12 kuti ndimene maperekeza matupi Chimanen ndi Kapeni. Nava bwino ndoti pakwena kha Wednesday I think. Yeah, munachora ndi Wednesday. Awanakuza ndi Tuesday ndimene matupi anapezeka ndi munanena kuti yes ndoti khali lachitatu ndichonje. So ona bane kusundukumbira ndungo yesa upanga liko, but I think it was Wednesday. Ndimakumbukira di 3 o'clock. Come I think it was Wednesday. Chair, Wednesday date is only about 12. The report I'm referring to, Chair, Commission of Inquiry Report 62. The burial ya and Hamenewa send off plus burial idachitika pa 13 June. For example, page 62 your Chair, Bridge C, ikukulongosola kuti Assistant Commissioner of Police Kapeni burial was on 13th June at Sante in Kasungu, which was, if you check your calendar, Chair, it was on Thursday, not Wednesday. Because 10th and 11th anasa nabalize kupanga zinthu zotolos zama autopsy. The burial of late Inspector Chimanen in Super 13 June, Chair, ku Makwaule village in Nchisi district. The burial ya Major ceremony in Eba 14. Komandikambeza ntawida mina nachulawa. It was on Thursday, not on Wednesday. Honorable Chair, I think ndani nakangapo kuti on the days, I'm not really sure. Dokumbukira 3 o'clock program imayamba 3 o'clock. The exact date takadi ndila kuisa because maybe I cannot recollect bwino. And china ngani mwina nita kuti ndi Wednesday because ndukamba za send off ineso inomukamba za burial. Yeah, so ngadala banga send off kubanga burial siku lomero, I don't know. Chair, it was, I think, the evidence, even the widows anabwera, the bodies and Hamenewa amatenga tsiku lomero ndikuika tsiku lomero, if you remember. There was anabe mwayoda akagone nawo anagona nawo ma bodies kwao. That's why I was putting to you kuti anthu ananyamulidwa uno pa 13 and anakekidwa tsiku lomero pa 13. Okay, Honorable Chair, as I've said, don't quote me on the day. You can quote me on the time because that I remember. It was 3 o'clock the program. Shfadnajo wagwedi 12 ku residency kupita ku area 30. On the day, whether it was a Wednesday or a Thursday, and I haven't been clear, and I think I've said it. When I might Tuesday or Wednesday, it can be Thursday. I am not really sure on the day. So can we undertake just he's ready, he's keen kuti date ilo tilisinde likhale date lenileni. So I think as our responsibility as secretariat ndi mareko zamene now to reflect the actual date kuti report yawo
ikhale consistent zimene zinachitika. He's admitting with the confusion on the date. He's not too sure. So let's move on to the next item that you want to ask on, Desakasina. Because you also asked the same question.